Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir değerli metallere bakacağız. Gümüşle başlayacağım. Şimdi gümüşte geçtiğimiz hafta Cuma günü çok sert satışlar aldık. Günlük grafiklerde bu satış sürecini takip ettiğimizde alımların tekrar güçlendiğini söyleyebilmemiz için 33 doların üstüne yerleşmesi gerekiyor. Bugün için 33 dolar oldukça önemli olacak. 33 dolar üstü hareketler. Bu 34.86'lardan başlayan düşüşün bir ara direnç bölgesi vardı. Bu bölgenin tekrar kırılma ihtimalini gündeme getirecek. Bunun için de 33.66'ları günlüklerde takip ediyor olacağız. Burada 33.66 kırıldığı takdirde 34.86, 34.40'lara doğru hareketin devamı beklenir ve bir çift tepe riski olduğu gibi burada bir çanak formasyonu da oluşmuş olabilir. Dolayısıyla fiyat bu bölgeye geldiğinde buradaki hareketlere göre işlemlerimize yön vereceğiz. Ancak şu an için, bugün için 33 dolar ve yukarıda 33.66 takibimizde olmalı. Altının düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde Cuma günü şu yaşanan düşüşü analiz etmemiz gerekiyor. Buradan gelen alımlar, bu 33.90'lardan gelen alımlar 32.80'in üstüne atarak tepkiden daha güçlü alımların geldiğini bize gösterdi. Fakat günlük analizde o belirlediğimiz 33 dolar gene burada da önemli olacak. Bakın bir ara direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. 33.14, 32.96 bölgesi. Bugün bu bölge geçilecek olursa yukarıda 33.45'lerinde kırılma ihtimali güçlenmiş olacak. Ve bakın burada 31.25'ten başlayan yükselişin Cuma günü gelen satışlarla maksimum düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Ancak bunun için bugün 33.20, 32.96 direnci kırılıyor mu bunu takip edeceğiz. Kaldı ki son yaptığımız analizlerde bu yaşanan Cuma satışı aslında stoplarımızı çalıştıracak kadar güçlü bir satış değildi. Bunu konuşmuştuk. Burada 32 dolar altında, 31.90'da diyebiliriz buna. Altında kapanışlar almadığımız sürece zaten bizim için bir sorun teşkil etmiyordu. Şimdi buradan ons altına geçecek olursak, ons altında da Cuma yaşanan satışlar, evet mumlardan baktığımızda bir miktar güçlü geldi. Fakat 2834'ü takip ediyorduk. Bu desteği kıracak kadar da güçlü bir satış almadık. Dolayısıyla burada bir düzeltmeden dahi bahsedemediğimiz bir süreç yaşandı aslında. Şu an için tepede, yatayda karar aşamasında olduğumuzu söyleyebiliyoruz. Bugün için yukarıda 2942 bu önceden gördüğümüz ve satışların geldiği bölge geçiliyor mu? Bu çok önemli olacak. Aksi takdirde tepede yatay band fiyatlaması devam edecektir. 2834 desteği korunduğu sürece. Buradan altının düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde tepedeki bakın yatay band burada daha da netleşiyor. Yukarıda şu an için 2942 üstünde hareketler alıyoruz. Eğer bu kırılım geldi diye alım yapıyorsanız mutlaka 2924 altına stop koymanız gerekir. Burada daha düşük maliyetlilerde 2864 ve 2834'leri takip etmeli. Ancak böyle 1800-1600 dolar hatta 2000 dolarlardan alım yaptıysanız 2715 sizin için önemli olacak. 2715'in kırılması 2583'ten başlayan yükselişin maksimum düzeltme sınırıdır. Bu bölge korunduğu sürece bu çok düşük maliyetliler 2000 dolar, 2000 dolar altı maliyetliler için herhangi bir problem yok. Palladium'da da hatırlarsanız bir çanak formasyonu veya bir çift tepe formasyonu gene bu iki olasılık vardı. Bu çanak formasyonunun fincan kulp formasyonuna dönüşebileceğini konuşmuştuk ve şu an içinde bakın satışlar 989'dan destek bulmuş durumda. Bu minimum düzeltme sınırıdır. Bu bölge kırılacak olursa aşağıda 950 hatta 940'lara kadar satışlar devam edebilir. Bu bize aslında gene çanak formasyonunun fincan kulp formasyonuna dönüştüğü bir süreci gösterir. 946 kapanışlar burada görünümü bozacaktır fakat bakın şu yatay band fiyatlaması gündemde olacak. Bugün için bu 989 desteğimiz çalışıyor mu bunu takip edeceğiz. Şimdi burada platinin düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde 979'dan başlayan yükselişin maksimum düzeltme sınırı olarak 1000 seviyesini konuşmuştuk. Burada 1000'in altına indik fakat burada bir ara destek bölgesi aynı zamanda 895'ten başlayan bu 5 dalgalık yükselişin minimum düzeltme seviyesinden şu an için destek bulmuş durumdayız. Burada destek olarak 990'ı takip edeceğiz. 990 altına iniyorsa sıkıntı büyüyecek. Bu 979'un da kırılma ihtimali
gündeme gelir ve 895'ten başlayan bu yükselişin bir güçlü düzeltmesine gidiyoruz deriz. Bu tarz bir harekette de 950'ler gene burada önemli olacak. Bu maksimum düzeltme sınırı olacaktır 895'ten başlayan yükselişin. Bu bölge korunduğu sürece gene sorun yok. 5 dalgalık bir itki hareketinin düzeltmesini yaptık ve tekrar yükselişe geçiyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Kısacası bugün için aşağıda 990 destek bölgesi önemli olacak. Yukarıda ise 1008'i takip edeceğiz. 1008 üstü hareketler tekrar bir tepki sürecinin başladığını bize gösterecek. Buradan Palladium'a geçecek olursak Palladium'da da 966-949 desteği korunduğu sürece herhangi bir sorun yok. 888'den başlayan yükselişin maksimum düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Yukarıda ise bu cuma satışlarının geldiği 1035 önemli olacak. 1035 üstü hareketler tekrar 1073'lere doğru hareketin devamını tetikler ve 1073'lerin açıkçası burada kırılması daha yüksek ihtimal olacak. Çünkü dediğim gibi şu yükselişin düzeltmesini yaptık, yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanabilir. Ancak aşağıda 949 altı hareketler görünümü bozacak ve tekrar 880'lere doğru düşüşlerin devamı beklenebilir. Bu bölgenin de oldukça önemli bir destek bölgesi olduğunu unutmayalım. 2011'lerden gelen önemli bir direnç bölgesi destek olarak çalışıyor şu an için. Şimdi buradan Palladium'un düşük zaman dilimlerine geçersek, Cuma gelen satışı değerlendirmemiz gerekir. 1035'ten satışlar almıştık. Burasını gene hatırlarsanız 1073'ten başlayan düşüşün maksimum tepki sınırı olarak belirlemiştik 1033'ü. 1035'e kadar yükseliş yapıp Cuma günü çok sert satışlar aldık. 988'den de şu an için bir tepki geliyor. Bu tepkinin güçlendiğini, burada alıcıların güçlendiğini söyleyebilmemiz için 1017'nin geçilmesi gerekir. 1017 üstü hareketler bu 1033-1035 bölgesinin geçilme ihtimalini güçlendirecek. Ancak bu bölgeyi kıramaz isek, yani 1017'nin üstünde kalıcı olamazsa 988'in de kırıldığı ve hatta 970'lerin de kırılma ihtimalinin güçlendiği bir süreç yaşanır. O nedenle bu hafta şu yatay bant çok önemli olacak. Yukarıda 1017'nin geçilmesi yükseliş, 988'in de kırılması düşüşlerin derinleşeceği bir süreci bize gösterir. Bu yatay bandın kırılımına göre yönümüzü netleştireceğiz. Buradan son olarak Brent petrole geçecek olursak dipteki şu yatay bandı takip ediyorduk. Yukarıda 77.20 geçilmediği sürece yükselişten, aşağıda da 73.88 kırılmadığı sürece düşüşten bahsedemediğimiz bir süreç yaşıyoruz. Bu yatay bandın kırılımına göre burada da yön netleşecek. Burada aynı zamanda şu çift dipten dolayı yukarıda 77.20'nin geçilmesi yaklaşık 3,5 dolarlık bir hareketi tetikleyecektir. Ancak 77.20 geçilmeden de bunun fiyatlanması çok doğru olmaz. Şu yatay bandın kırılımını takip etmek en sağlıklısı olacaktır. Evet, değerli metaller ve Brent petrolden de bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.